Salut tous, bienvenue pour une nouvelle vidéo parce que là je suis dans une maison. Quand j'entends des voix, je ne sais pas de quoi, je ne sais pas si c'est la télé, mais on entend des voix. Si vous voulez voir sur la carte, ça se situe là. Aucun affrontement, patrimoire à mon vieux. Vous allez entendre des voix, je sais pas si c'est la télé. Si c'est la télé, vous entendez des voix, je sais pas de quoi. Et franchement, non, on l'a dit là-haut sur le toit. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker et à mettre. Je fais une. N'hésitez pas à mettre un pouce vert. Voilà. J'espère que cette vidéo vous a plu. Voilà. Et n'hésitez pas à mettre seulement un petit pouce vert ou un petit truc comme ça. Allez, bye bye.